Aduh, susah. Seh, nih anak ditungguin dari pagi baru nongol. Baru juga kita sampai, Po. Nggak usah, udah main jemur aja itu. Ih, Udah cepetan, orangnya lagi ngacak-ngacak comberan ya, loh. sabar, Ji. Lama jasa. Pak, ini dia kenapa emang? Katanya sakit doang. Tahu tuh, habis bangun tidur kayak begitu. Gara-gara malam masang pakong goceng aja nggak kena jadi gila bangun tidur. Ini, Po, mau diobatin dibawa kemana? Bawa ke Tangi dia naik habok, udah empat ngeliat laki kayak begitu. Main air aja. Udah, bener lah. Aduh. Weh, Rip. Aku mau bawa dia mah ke rumah Cang Idin, telepon Cang Idin dulu. Iya. Takutnya nggak ada doang lu orangnya. Ya udah lu telepon. Kali Telepon. tuh ada di telepon mah. Ya udah, gua telepon dulu. Telepon dulu, Rip ya. Ya udah, coba telepon. Rip, nomor Cang Idin yang mana ya? Dia mah nomornya 00. Ji, 00. Iya. Ji, Rip. Nih, yang 00. 00. Iya, itu maksudnya. Udah telepon sekarang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang Idin ada nggak di rumah, Cang? Ada. Nih, saya mau ngebawa lakinya Bu Heri. Ye, mengapa? Habis bangun tidur gila. Bawa ke rumah gue tungguin. Iya ya, Cang, ya. Saya mau ke sana ya, ke rumah ya. Ya, saya mau siap-siap nih, OTW, OTW. Ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam, Cang Idin. Ada orang nggak, Min? Ada. Udah cepetan bawa. Udah empat gua punya laki kayak begitu. Dicari nggak mau. Main pakong kalah gila. Rip, Rip, bawa, Rip. Bawa, Rip. Ci, lu aja yang bawa. Iya. Ayo, gua yang awal, gua yang awal. Iya, orang gila bawa motor. Lagi, Min. Jatuh lagi. Ya, naik. Ini nggak mau begini, ini begini, enak nih. Ji, aduh, orang gila nyusahin biasa, bener. Apa? Apa? Udah. Ya. Ya, bawa. Min, pegangin, Min. Pelan-pelan. Apa, mana, apa? Op, bang, matiin dulu apa nih? Apa sayang? Anterin beli makanan, ayo. Ayo, anterin beli makanan. Beli kenapa? Ih, beli. Kan semalam udah dibawain pisang Ih, lele. Itu mah nggak enak. Beli kue dong kalau ayo anterin. Atuh, mana ada Ih, jam bodo segini amat, mah, ayo sayang. buruan. Ayo. Men, lu turun dulu dah, mau ngomong orang gila tuh. Mau kemana? Tuh gua mau nganterin cewek gua. Weh, oko. Turun dulu bentaran tuh. Turun bentaran. Turun. Orang gila nih. Ayo, San. Ayo. Gua mah harus ada pokoknya. Bentaran ya. Ah. Bisa sundal si Arif. Gua main tinggalin di jalanannya begini. Aduh. Jadi mau orang gila gua nih. Wah, tadi. Iya, udah, jangan ke orang-orang, Bang. Bang. Woi, udah jangan orang-orang, ketempuan nih. Aduh. Loh, si Arif, gara-gara dia nih, gua, duduk sini, duduk. Yang ngurusin orang gila gua begini. Duh, Rip, mesti kawan jasa. Cuma enak, Rip, ngoceng perempuan. Duh, gua mau begini sih, orang gila gua mau bawa. Aduh, bukan lagi ayah, gantung. Ji, woi, Bang, makan apa ini? Ji, Bang, makan apa? Makan ayam, makan ayam nih, Ji. Apaan ini? Ji, Pan, enak ya Bang ya? Maya. Bang, enak ya? Ada orang ini, Bang? Oko. Oko tuh ngesangin orang gila ini, makan nasi begini nih. Luar begini. Nah, opi. Ini opi. Aduh. Kemana ini orang? Gua disuruh nungguin di sini. Belum datang-datang. Ji, bangusan ringsak lima. Aduh, lama kalau begini gua nungguin caranya. Mana panas, ntar kayak gua tinggal ntar gini. Mana belum nongol-nongol dari tadi. Nyiksa aki-aki kayak begini mah. Duh, mana haradang jasa badan. Mana ini? Aduh, lewat-lewat. Nah, oh lu kali orangnya ya? Gue dari tadi. Gua pentung lu. Ah, ini sini. Ya, awas lu ntar. Ngejungkel lu ntar sini lu. Nih, bukan baju, baju. Baju. Ih, lu kalau ternyata nungguin pepegal lu gua nungguin. Tidak om. Tidak om. Lu tiduran. Berapa pegal lu. Aduh, tuh, tuh. Laki-laki malah lemah. Diam. Kalau lu gua jampein perut, perut. Nah, perut lu yang sakit gua jampein. Cang Hidin, ngapain mari? Nungguin pasien. Belum nonton-nonton juga. Atuh panas ini mah. Katanya mau kemari-kemari. Ji, pasien apa emang tungguin? Mana tadi ada pasien telepon gua. Katanya pasiennya gila. Ji, orang gila. Yang bajunya rombeng bukan? Iya, kan lu tahu itu. No, tadi mah saya lihat lagi diolahin sama tukang urut. Bujuk diolahin. Iya. Katanya mah ikan diolahin. Ji, nggak percaya. Oh, begini-begini juga saya masih polos. Ji, gua mau digecek nih anak tangannya. Ngerapel ya. Oh iya, maaf, Ji. maaf, maaf Cang Hidin. Bukan Nah, 2 raka lagi lu, 3 raka. Iya, maaf, maaf. Beneran tadi saya ngeliat no pasiennya Cang Hidin lagi diolahin sama siapa ya namanya? Siapa? Si Jueng. Si Jueng. Kong Jueng, Kong Jueng. No, sono. Boleh janda. Ji, boleh jadi, Boleh jadi. jadi. Gua udah seminggu itu aduh gua pasien gua kagak ada. Sepi. Bukan sepi-sepi lagi. Apa pendaringan goyang ya? Itu mah jangan diomongin itu mah. Iya, udah. Itu mah. Paham. Di mana jadi ini orangnya? No, di sono. Yuk. Yang orang gilanya. Orang gilanya lagi diolahin. Lagi diolahin. Iya. Bangsa Sundel, si Jueng. Aduh. Cang Hidin mau kemana? Senang gua mah pasien gua main betot-betot aja. Iya, katanya pakaian kotor kali. Betot-betot aja. Ayo. Sono. Cipan saya yang jadi saya yang dibetot. Udah ayo, ntar kalau gua kalah enak. Iya. No, saya bilang juga kata Oh, saya no, apa no, udah. pasien Cang Hidin no, diambil no sama ini Kong Jueng no, deh. Aduh, si Jueng si bener-bener Udah, itu. udah no sono, lama. Tuh, saya bilang juga apa tuh? Oi. Je, gerokan aja lu. Iya. Berani-beraninya lu. Hajar Cang Hidin. Pasien gua main Hajar. rebut-rebut aja. Udah hajar. Hajar. Hajar, hajar. Hajar. Tuh dia no, pasien Cang Hidin no. Kan yang gregetan. Demen sih mah kalau Cang Hidin ribut. Kok ada ilmunya? Eng, aduh lu mau begitu amat, Eng. Udah. Ji, apaan lu, Din? Jerokan aja. Emang lu mau diurut sama gua? Ji, udah kalau mau diurut sini nih, ngantri. Ntar dulu gua ngurut yang satu dulu. Udah lu duduk aja situ. Jangan gerokan aja tengah-tengah hari. Ji. Nggak mau diam lagi. Udah lu mah yang anteng. Perut. Boleh jadi gak 1 minggu. Pasien gua nggak nongol-nongol, sepi. Aduh, lu mah Eng. Pasien gua. Awan. Waduh, kenapa Sembur, lu sembur. ituin sama lu, Eng, dolain? Awan. Lawan, lawan. Ji, nggak berani. Gua sembur lu. Iya, ini sembur mau. Udah lo, Eng, Eng. Awan. Pasien gua main rebut-rebut aja. Ji, apa-apaan lu, Din? Ji, ini mau udah pasien gua. Mau apa emang lu? Ya lu mah santai udah di situ dulu. Kalau mau ngurut mah. Ini gua ngurusin pasien gua dulu nih. Ini lu diam aja dulu. Aduh. Eng, Eng. Wah, ini pasien Ji. gua ini. Ngapain lu Din naik-naik ke sini? Ji, Aduh. pasien lu, pasien gua. Ini yang tadi nunggu-nungguin dia ngebel. Wah, seru nih. Sebut rage lawan sebut rage. Oh, gua memilih sebut rage nih. Oh, seru nih. Udah kek. Waduh, kenapa itu warga gua pada ribut? Cite, ini mah Kong Jung Eng sama Cang Hidin. Kenapa itu dia pada ribut? Atuh samperin aja, Teh. Coba lihat, Cita. Ayo, udah. Oi. Kan orang lagi ribut bukannya dipisahin, lu ngadu-ngaduin. Aduh, Lagi seru, Ci. Ganggu-ganggu aja lu. Ayo lagi. Ayo lawan semut lagi. Ayo Ji, lawan. udah, apa? Ci, bantet lu bukan ini. Emang bukan dipisahin. Si, mau apa lu, Din, lu? Aduh, pasien gua, Eng, pasien lu gua. Pasien gua. Aduh, Pasien gua, Din. Lu menolong gua. Itu, Din, lu. Sama gua, eh. Udah, dari dulu Waduh. lu sama gua lu nggak di Main gunung, nggak di rebut-rebut sini saya. lu, Din, lu. Waduh, apa-apaan ini? Ponakan gua ditarik-tarik begitu. Pasien gua lu mah. Kenapa lu? Udah up, Ji, pada berantem aja. Lu, beli lu lihat. Eh, buset, oh dia. Weh, lu, aduh. Gede-gede jalannya ngalingin gua lu. Emang ya nih. Oh, lihat lagi. Astagfirullahaladzim. Ci, kenapa itu orang? Au tuh, kayak anak gede ayo larian ayo. Waduh, kalau begini mah abis dah ponakan gua belah dua. Polia. Turun. Tapi ini, Din. Polia. Kan begini amat ini jadinya ini. Aduh. Apa-apaan lo Iya, berdua? Pok. Ponakan gua mau Kenapa? berak kemudian Dia, emang ponakan ditarik-tarik. Empo itu? Itu ponakan gua. Pasien saya, Pol. Mau berak. Gua mau gua tunggu-tungguin, gua mau pantesan aja Aduh, megain si perut Empo. teh mules. Ponakan gua mau berak. Oh.